Y peth gorau am gwirfoddoli gyda cwn Tywys yw'r pobl chi'n cwrdd â. Chi'n cwrdd â perchnogion cwn Tywys ffantastig, pobl dwi'n edmygu yn fawr iawn. Mae'r staff yn gret, mae'r cefnogaeth maen nhw'n rhoi i ni fel gwirfoddolwyr yn briliant, yn ffantastig. Ond hefyd y cwn, mae'r cwn jyst yn waw. Beth maen nhw'n gallu neud, beth maen nhw'n cael ei hyfforddi i neud, mae fe'n fraint i weld nhw wrth i gwaith. Mae'r cyfleoedd hefyd mae cwn Tywys wedi rhoi i fi, wedi helpu fi gyda'n ngyrfa, gyda'n ngwaith. I chi mynd ar cwrs a maen nhw'n dysgu chi sut i aros lan, tyflan grŵp o bobl a siarad amdano pwnc 5 mlynedd nôl o'n i ddim yn gwybod dim byd amdano, a chi'n siarad amdano'ch profiad personol. Felly, fi jyst mor ddiolchgar bod fi wedi rhoi'n enw lawr a bod fi nawr yn gallu gwisgo yr crys yma a bod fi yn gwirfoddoli i cwn Tywys Cymru.